me võime ka midagi muud sinna panna, et see ei ole nii tähtis, ma arvan, aga midagi. Nii, esimeses seenis. Kas pinge on ka sees ennem erootilises seene siin? Mis tundega me lähme peale? No, tunnen kõva. Et meeldib. Kuidas näitlete töödega rahul? Oti kompleks ei karda see kord. Kuidas on? Praegu on kõik okei? Praegu on okei. Selge. Kaikki vasipool.